Chaidh mi air an aiseag timcheall air meadhan-latha. Bha mi a' seòladh bho Thaigh an Lòin gu Àird Aonghais. 'S e Gordon an t-ainm a th' orm. 'S ann à Alba a tha mi. Tha beagan Gàidhlig agam ach tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig fhathast. Co-dhiù, tha mi an dòchas gun còrd an turas ribh. Fàilte gu Àird Mheanais ann an Eilean Ghiogha. Tha i grianach agus soilleir an-diugh. Tha i cho teth. Chan eil i fliuch idir, idir. 'S e eilean beag bòidheach a th' ann. Tha i cho trang an-diugh. An t-samhradh. Seo am bàta a' falbh a-nis. 'S e Loch Raonasa an t-ainm a th' oirre. 'S e aiseag beag a th' ann, ach tha i glè thrang. Bidh i a' dol air ais is air adhart fad an latha. Abair àite. 'S e tràigh bhrèagha a th' ann. Tha a' mhuir cho gorm is uaine. Seo an cidhe. Tha sin taigh-bìdh na mara. 'S e Taigh-bàta an t-ainm a th' air. Am faic thu am bàta luath? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' bruadar. Halò agus fàilte air ais gu Beagan Gàidhlig. An-diugh, tha sinn ag itealaich thairis air an eilean. Fàilte gu an Eilean Ghiogha. Tha Giogha faisg air Cinn Tìre air a' chosta an iar. 'S e eilean beag bòidheach a th' ann. Tha e 7 mìle a dh'fhad agus mìle gu leth a leud. 'S dòcha, 's e an t-eilean as fheàrr leam. Ach tha eileanan mòran àlainn ann an Earra-Ghàidheal. Is na h-Eileanan an Iar agus Alba. Chan eil fios agam. Dè do bheachd? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil na tràighean brèagha ann an iar-tuath an eilein. Tha a' mhuir mar sgàthan. Agus tha i cho gorm is uaine. Tha an gainmheach cho geal. 'S e latha brèagha grianach a bh' ann. Abair àite. Tha a' mhuir ciùin an-diugh, chan eil tonntan ann idir. Tha am bàta fhathast anns a' bhàgh. 'S fheàrr gun robh mi air ais a-rithist. Coiseachd cas riut air an tràigh. Le mo dhà làimh nam phòcaid, 's ri mo thaobh mo ghràidh. Chì thu Eilean Ìle agus Diùra à fàire. Chì thu an tìr-mhòr. Bha sinn Giogha agus an Eilean Garbh. Tha mi an dòchas gun do chòrd an sealladh riut. Chì mi a-rithist thu. Tìoraidh an-dràsta.